tajy poty pe cerro mopytãmba. Oiméne hyepa porã opa rupi ka'aguy. Oiméne umi mainumby ovy'a ha isaraki. Maymáva guyramimi ijayvu ha opurahéi, che py'águi ndojeivéi pe che táva yvytymi. Azucena okyrei hyakuãngue nemoanga'u, Panambi hovy guasu oveve ñemi ñemi. Oiméne ku guyra'i opa rupi ojaitypo, Eíra ru'a ono'õ yvotýre omburea ha upéva ijeirarã oipyte ha oipe'o. Oime ysyrymimi pachóngui ojepoi, ha oime culantrilloita hembére ojererei. Llantén peteĩteĩ ku hogue hovy asy, hi'ári katu ipoty aguape kyrỹi guasu, ha iguýre iñarambusu ju'i rupi aky. Oiméne hata porã yvytu cerro-gui oúva, amamái ryakuã oguerúva ka'aru ro'ysã porã. Oiméne jayvujoa ykua potrero-gui oúva, iñakã ári oguerúva kambuchi ha hyakuã, hi'ãnte chéve ahecha upe che jahayhúva. Ko'ág̃a tehase octubre-pe javy'a, función og̃uahẽvota ha tuicha la jeguase. Pyahupa ñañemonde ha oime ku okaraygua. Amo centro-pe atopa pe sortija oikutu ha plaza-pe okaru guaripola rupangua. Oiméne ndambusevoi pe ñu remorotĩmba, tete yjayvujoa jahasávo iñangekói. Hi'ãvaicha che renói che retãmi porãite, oime che rembiayhukue che rechaséva avei, che rayhu pogueteri ahayhu háicha ichupe. El tiempo hatã oiko ñane akã omoapatĩ, ñande rova omocha'ĩ ha ndaikatúi jajoko. Nahi'ãinte amano mombyryete ndehegui, aháne rohechami che akãme roguerekóva, ha amome ave chahõva rohecha ga'uguiai.